Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali sampun ngawit nureksain sekolah sane kantun sepi peminat ring penerimaan peserta didik baru. Tetujonnyane antuk nguningayang pamidabdab kramane, sapisanan pangupaya nincapang ayahan pendidikan ring satuan pendidikan. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan, dan Olahraga Provinsi Bali, Ida Bagus Gede Wosnawa Punia maosang, sekolah-sekolah sane kasayup ring kewenangan Pemerintah Provinsi Bali, saha kantun kirang kadautin krama polih uratian khusus, silih tunggilnyane sane katureksain indik tata kelola sekolah, mawinan kualitas pengelolaan katureksain dahat mawasana majeng rasa pracaya sekolah majeng satuan pendidikan. Disdikpora taler pacang manggil kepala sekolah sane mimpin satuan pendidikan antuk wilangan peminat sane akidik. Kepemimpinan kepala sekolah katureksain mawasana ring kualitas pengelolaan sekolah. Lianan punika, taler kaselehin indik kualitas pelayanan pendidikan sane kaicen majeng kramane. Sawilang satuan pendidikan kaaptiang sida ngamargiang swadarma pinaka lokus pelayanan sajeroning negepin standar pelayanan minimal bidang pendidikan antuk ngicenin ayahan sane berkualitas, imbang, saha anutin pabuat kramane. Sekolah-sekolah satuan pendidikan di Provinsi Bali yang menjadi kewenangan kami yang masih kurang peminatnya, ini menjadi catatan buat kami dari tata kelolanya. Sudah barang tentu untuk tata kelola di satuan pendidikan ada kepala sekolah. Kami akan segera memanggil kepala sekolah tersebut supaya wajah kepala sekolah tidak lepas juga akan mencerminkan sekolah yang dikelola. Nah, ini menjadi catatan buat kami ke depannya supaya satuan-satuan pendidikan adalah sebagai, apa namanya, lokus-lokus pelayanan SPM, satuan pendidikan. Satu sisi, kenapa dia tidak diminati, sudah barang tentu dari aspek layanan yang harus kita evaluasi bersama. Disdikpora Provinsi Bali taler ngaptiang, pamidabdab sane ngawinang sekolah sepi peminat sida digelis kabecikang, majekang tata kelola, nincapang kepemimpinan kepala sekolah, saha mutu layanan pendidikan kaaptiang, sida nincapang rasa pracaya krama, sapisanan nyokong pemerataan kualitas pendidikan sajebag Bali. Yana, Bali TV.